Тұршы, сендер кім шақырды ба ше? Еп, байқұстар. Байгайс, байгайс. А, байгайс. Байгайс. Ола. Сендер вообще, сендер крашқа келмейсіңдер. Немде бәле мына, біреуі ұзын, біреуі арық, біреуі толықтау бірдеңе. Краш емес, краштыққа пародия жасап жүре берсеңдер сендер. Е, ақыры пародия саласың. Болмайды ол. Жынды ма? Сол жерде Шымкенттен келіп отқаннан кейін. Басталды! Ооо! Короче, номинацияны маған бересіңдер. Болмаса осы халықтың көзінше дырылдату арқылы анықтап тастайық. Ооо, айтсын, нұрда енді дырылдасып тұрайық енді елдің алдында. Ұят қой, тоқырлаған еркек. Сен краш емес, нұрда, бетің айтайын. Ой, сен мергенсің ғой сен. Ой, сен құралайды көзге атқан мергенсің ғой сен. Нормально емес па? Е, краш болуға болады. Нет, ничего невозможно ғой, шанс бар ғой. Ой, мынау. Е, немнеге інініңге тисе бересіңдер, е? Не үшін тисе бересіңдер? Ой, сен екі әріпті қойып, үш әріпке әңгіме айтатын боласың ба, баға? Төрт әріп, бес әріпке дейін кетіп жатырық қазір. Неге айтасың? Охо, міне. Ассалаумағалейкум, жігіттер. Бажеке, ассалаумағалейкум. Бажеке. Бажеке, ассалаумағалейкум. Бажеке, ассалаумағалейкум. Шерхан Бірназар. Мынау анау емес па? Кім? Анау, несі анау? Ажырасам дегендегі ше? Өзі, өзі, өзі тура. Азыр көкө кеп қалдыңыз ба?